Nah oke, ini kita dilanjut di indukan yang baru saya beli ya. Ini baru saya beli guys. Yang baru saya beli, kalau kalian ingat saya bikinkan pipinya ya. Kita buka glodoknya. Nah alhamdulillah sudah nelur guys, 3 butir ya tuh. Tuh. Ada 3 telur. Tuh guys induknya. Oke, langsung kita tutup aja ya. Ini jantannya nih. Pas kuntor. Oke.